Кӑҫал республикӑри 2000 яхӑн ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе хӑш тӑрӑхра пурнӑҫлас пирки ҫывӑх вӑхӑтра паллӑ пулӗ. Республикӑри ҫар комиссариачӗн Шупашкарти уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗ Олег Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑксем хальхи вӑхӑтра ытларах вар-хырӑм, шӑмӑпа мышца чирӗсемпе тата куҫ япӑх курнипе аптӑраҫҫӗ. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх, яшсен сывлӑхӗ унчченхинчен ҫирӗпрех пулни палӑрать. Темиҫе ҫул маларах ҫамрӑксем ытларах телевизор, компьютер умӗнче ларнӑ пулсан, паян спортпа интересленеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетекен керменсене ҫӳреҫҫӗ. Олег Иванов салтака кайма хатӗрленекен каччӑсемпе чылай ҫул ӗҫлет. Яшсен кӑмӑл-туйӑмне яр уҫҫӑн курать. Паянхи каччӑсем салтака каясшӑн тет вӑл. Ҫакӑ хӗсмете пӗр ҫулталӑклӑха ҫеҫ каймалла пулнипе ҫыхӑннӑ тесе шутлать. Сӑмах май, кӑҫал 1897 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенчен чылайӑшӗ типҫӗр ҫарӗсене кайӗ. Ҫирӗпреххисене сывлӑш ҫар десанчӗн тата стратеги пӗлтерӗшлӗ ракета ҫарӗсене кӗтеҫҫӗ. Службӑна тинӗс ҫар флотӗнче ирттерекенсем те пулӗҫ. Кӑҫалхи призыври ҫӗнӗлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Повесткӑсене парас йӗрке улшӑнать. Хут илес тесен яшсен ҫар комиссариатне хӑй тӗллӗн призыв пуҫланиччен икӗ эрне маларах ҫитмелле. Унсӑрӑн ҫамрӑка икӗ ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Тепӗр улшӑну кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫара кайма юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетекен чир-чӗр списокне ҫӗнетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн артроз чирӗпе тата иккӗмӗш степеньлӗ тӳрӗ лапӑллӑ ура пулнипе аптӑракансене малашне хӗсмете илсе кайӗҫ. Ҫавӑн пекех пулас салтаксене электрон карттӑсемпе тата микрочиплӑ жетонсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унта вӗсем пирки тулли информаци пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.